Wel, mae'r etholiad bron wedi cyrraedd a mae pawb yn trafod y polisïau gwahanol, mae'r pleidiau yn cyflwyno i ni. A dyn ni i gyd yn canolbwyntio ar y dyfodol Cymru a dyfodol ni fel cenedl fach Ewropeaidd, achos byddwn ni yn cenedl Ewropeaidd am byth. Dyn ni angen edrych ar Cymru ar lefel byd-eang hefyd. Dyn ni wedi bod yn gwrando yn y Senedd yma yn Strasbwrg y bore yma i ysgrifennydd cyffredinol y Cenhedloedd Unedig yn siarad am rôl a cyfraniad Ewrop tuag at heddwch wrth gwrs, ond hefyd tuag at ymladd newid hinsawdd a delio gyda'r effeithiau ar y gwledydd clota. Ac felly i ni fel cenedl bach, mae rhaid i ni sicrhau bod ein dyfodol ni yn cynaladwy, bod ni yn sicrhau bod ein polisïau i gryfhau yr economi hefyd yn golygu bod ein cymunedau yn gallu croesawu pobl a bod ein dyfodol ni yn wyrdd. Mae Plaid Cymru wedi bod yn blaid gwerth erioed wrth gwrs, a dyna pam dyn ni'n dweud nawr yn fwy nag erioed o'r blaen bod rhaid i ni fel Cymru siarad gyda un llais i sicrhau bod y llais yna yn cael ei glywed nid yn unig ar lwyfan Ewropeaidd ond ar lwyfan byd-eang hefyd.